ыскааһыннар элбээн эрэллэр. Креативнай кластердар диэн арыллан эрэллэр. Сөп. Бу бэҕэһээ «Квартал труда» диэн биир улахан кластер арылынна. Онно булаанан биһи креативнай индустрия, киинэ эйгэтэ, мультик эйгэтэ, анимация, графика, IT хайысхата. Бу сфералар барда дьэ хайысхалар күүскэ сайдан эрэллэр, онно оҕолорго барыларыгар, оскуолаҕа барытыгар баар буолан эрэр дии. Хөп, ол онно була мин биир этиилээхпин, ону бүгүн эбиэт кэнниттэн баран эмиэ кэпсэтэрдээхпин, ол республика таһымыгар оннук киириэхтээх диэн, ону оскуолаларга эмиэ билигин этэн кэбиһэбин сөп. Хас биирдии оскуолаҕа куруһуоктар бааллар, IT буоллун, эбэтэр оскуолаҕа буолбатар чааһынай эмиэ куруһуоктар бааллар сөп. Анимация өттүтүгэр, 3D графика өттүтүгэр, уруһуй өттүтүгэр, онно барытыгар хас биирдии оннук курска сахалыы хайысха баар буолуох, хайхаҕалыы программа киириэхтээх диэн. Ол эбэтэр 3D графикаҕа бу биһи кувшин дуу туох эрэ атын роза эбэккини уруһуйдуур буолбакка биһиги буоллаҕына чорооннорбутун уруһуйдуоҕун. Хэп, аны буоллаҕынан анимация эйгэтигэр эмиэ итинник биһиги бэйэбит персонажтарбытын, бэйэбит дьоруойдарбытын тилиннэрэн ол оннук анимацияҕа үөрэнэргэ ол программалары ситиһиэхтээхпит. Холобур, биһи ону учуоттуохтаахпыт. Биһиги национальнай регион буоларбыт быһыытынан биһи IT-ны да киллэрэр буоллахпытына IT эйгэтигэр барытыгар биһиги ол ону симэн иһиэхтээхпит диэн. Хөп, онно аны туран, аны туран буллаҕынан бу олоҥхону кэпсээтибит дии. Ол олоҥхоҕо буллаҕына биир биллэриилээхпин. Бары олоҥхо-олоҥхо диибит сөп. Ол гынан баран бу былырыын билбиппит бу олоҥхону барытын түмэр, олоҥхо матырыйаалларын, олоҥхо персонажтарынан арааран, олоҥхо олоҥхоһуттарынан арааран, ол оннук биир цифровой платформа суох эбит сөп. Ол ону дьэ бу билигин оҥорон түмүктээн эрэбит. Хэп, ол эбэтэр Саха сиригэр уопсайа хас олоҥхоһут баарый? Ханнык олоҥхолор баалларый? Ол олоҥхолор хайдах истиэххэ сөбүй? Аудио, видео форматын барытын киирэҥҥит эһиги ол цифровой платформаттан, сайтан хачайдаан ылаҥҥыт көрүөххүтүн сөп, истиэххитин сөп. Аны булла оҕо билигин барытын хараҕынан эрэ ылар буолла дии, визуальная наһаа күүһүрдэ. Ол иһин бу анимацияҕа диэн олоҥ фэнтези олоҥхо диэн бу туох ыыттыбыт хэп күрэх онно була цифровой худуоһунньуктар саха цифровой худуоһунньуктара олоҥхо дьоруойдарын олоҥхо тутулун барытын бу уруһуйдаан билигин Россия моя история диэн паркаҕа мультимедийнай выставка буола турар. Хөп. Онно илдьэҥҥит оҕолору көрдөрүөххүтүн сөп, оҕолоргу эбэтэр бу саҥа тахсыбыт уобарастары, саҥа тахсыбыт дьоруойдары эһиги бу сайтка киирэн көрдөрүөххүтүн сөп. Олоҥхо.nlrs.ru диэн сөп. Билигин ото үлэлии турар, ону рабочай курдук, ол гынан баран өссө материаллара угуллубакка тураллар. Сөп. Уонна биир өссө биллэрии, ким бу олоҥхо методикалаах, олоҥхо педагогиктар үлэлэһэр дьоннор эһиги искитиэр бааллар. Хөп, кинилэр баһаалыста биһи ол методикалары эһи туоххутун күүтэбит, хомуйабыт уонна ол сайтка барытын таһаарабыт. Ол эбэтэр санаа атастаһыыта уже цифровой платформаҕа барыахтаах. Махтал.